Iyanatu ampai Nabitta ko engka masalahna pasti massempajang. Engka gaga melo naputuska massempajangi jolo. Engka gaga melo najama massempajang. Aja na lalo ko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I, majini asa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Sungi makanya okki laleng sempajang aja na pura pi mabbere selleng nappa millau. Na makomotu ga onroanna he. Okko ki suju paccappurengnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompa, idi to monre millau tulung. Angillauni aja naleppakangi lillah. Atto ati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah ya, patah bagi dua. Ayat pertama pengakuan, ayat kedua pengakuan, ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan. Arrahmanirrahim pengakuan. Iya kui Puang Allah Taala maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiama. Iyyaka na'budu, idi mi Puang sompa. Itu pengakuan. Makkedati tu iyyaka nasta'in, nappa permohonan. Jaji iya tu Fatihah ta bagi dua mi. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Taala nappa ki mangillau. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir, sedikit saya ralat. Tadi protokol mengatakan haji. Jadi saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya wenni Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi Isra, yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj tangga untuk naik. Nasaba onna protokol e purani narampeang makkeda perjalanan horizontal bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi dua tellu nabi pura napallalo Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta, yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda yakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi Nabi, engka Nabi la isra'kan, tapi de'na mi'raj. Engka to Nabi hanya mi'raj, tapi tidak isra. Tapi Nabitta selain dia diisrakan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi Nabi Isa langsung mami yakka. Jadi langsung mi'raj. Cuma de'mi nadapi langit ketujuh, okkomi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisrakan itu termasuk Nabi Musa, waktunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iya tona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisrakan, iya tu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe paccaramae, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iya gurui, makkada iya tu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi iyaro Nabitta ipue arona, naiyala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, iya ko idi makkedaki katong. Kemudian diambilkan air zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de nakkeda ibissai atinna Nabitta, tidak. Nasaba iyaro Nabitta de namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ko makkedaki ibissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuangenna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katong, tempat itu kemudian diisi dengan air zamzam, deni bissai atinna Nabitta. Tapi iyaro air zamzam yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna Nabitta. Jadi tennia atinna Nabitta ibissai, tennia. Wae zamzam, iyarega air zamzam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi, iyatu ampai kongkai pammakkae, tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air zamzam sibawa karoma. Kemudian, makkedai to panritae, engka to pahami makkeda iyaro atinna Nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya to napaseng. Makkeda iya ko to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. Taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iya ko de namakanja kehusuangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk e to ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iya ko engka tau makkeda, "Magiro iya ko massempajang, Pak Ustaz, na marejji ladde seddi khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iya tu tauwe wettunna majjenne de na khusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud, iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, Tapakanjaki angolonna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, iniakeng memettoi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe yarega lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccorengngi sibawa paddoangeng, nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiaccori paringngerang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iyamiro yala, yang penting genne ketellu. Biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de'na lesse paringngeratta, yarega iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iyako de tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iyako to mai bissaiwi limae, e Puang, tapaccingiwi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Talengngi Puang barakka limakku. Iyako to makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosae engkae pole ri timukku. Kemudian tajagaiwi Puang timukku aja napoji mabbicara anu de'e tamasewi. Iyako to majjulu mata, tajagaiwi pakkitakku Puang aja nite anu masalah. Paccingiwi dosa-dosaku pole ri matakku. Sitongenna, de nengka nassuroangengngi Nabitta makkada baca iyaro ko majjenneko. Cuma iyaro sahabat e, iyaro Nabitta ko majjennei, makanja paringerranna. Cuma iyako idi na de niliseri paddoangeng makkoro, biasa de to maringerrang. Mega ladde ipibicara. Ningerrani sessa'na, ningerrani nasu-nasuna, ningerra. Nappa manengngi. Jadi engka tau panrita makkada untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya de mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringerrang narekko ipasiaccorengngi paddoangeng ilalenna. Iyanatu nako nabissai lima atau napancaji limakku, tarimai kita catatan amalku ko suri monritta po. Nasaba manessa tau isa suruga ko alena tarimai kita catatan amalnya dengan tangan kanan. Iya ko lima abiona aja na iya limakku ko tapancaji, tarimai kita catatan amalku ko suri monritta matu. Iya ko nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kayak pole. Iya mana tu? Doccile parengkalingakku ajewe. Begitu semua. Idi meni bawang, paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge ati lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjenne'ta, supaya iyako massempajangngi matu magampangngi khusyuk dalam sholat. Nasaba iyatu jenne'e pakeanna sempajangnge. Nah. Iyatonaro naakkalebarakeng ulama pahakikie makkada iyaro Nabitta wettunna melo ipallalempenni, laibuei jolo arona, naiyala atinna, jantunna, kemudian disentuhkan dengan air zamzam. Iyako passarea makkedai ibissai, iyako pahakiki makkedai iyalengngi barakka. Nah, begitu. Ini meni bawang bahasa agi-agi meta pake. Kemudian setelah itu diperjalankan. Kin ribawa, ribawa lo Madinah. Jadi dia itu nanti lo ke Masjidil Aqsa. Walaupun ayat itu mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Pammulanna mi napau sibawa cappa'na alalengeng Isra'e. Tapi Nabitta itu dari Makkah, laibawa lo Madinah. Okkui Madinah, leppangngi Nabitta sibawa malaikat Jibril, isuroi Nabitta massempajang. Maka Nabi sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, makkeda Jibril, "Onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu mallekka dapureng." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda akan dihijrahkan. Kapole mani Nabitta tu mattarima sempajang nappa mallekka dapureng. Sitaung lebbi. Kemudian berhijrah ke Madinah. Makanya Nabitta itu sudah singgah di Madinah. Pole Madinah, kemudian dibawa lagi ke Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan Nabi disuruh sholat. Jadi, yokko Bukit Tursina, massempajangi Nabitta. Pura mani massempajang Nabitta, nappa makkutana, makkeda, "Onrong agi Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Setelah itu, laipaliwengiwi, naliwengi Masjidil Aqsa, laibawa lao kenroi, ibawai lokko Baitallahmi, Betlehem. Onronna Nabi Isa jaji, naliwengi Masjidil Aqsa. Di situ Nabi disuruh sholat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Kada onrong aga Jibril?" Makkeda Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dikasih masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi, de tu nalangsung pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Maccenne Nabitta. Aga maknana iye? Makkedai pattarekae, pattarekae jolo bicara. Iyako syariakan sininna iyaro onrongnge nonroi leppang Nabitta, engka maneng maknana. Mappasattillo ko ridi, makkeda iyako engka aga-aga mi ilaui, sappai onrong-onrong maderri nonroi tau nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kegana termasuk dari pesantren, misalnya ke pesantren. Iya ko loki jokka, aja na pasa lao pasae. Aja na mall ka mall, jangan. Iya, jadi tasappar. Makanya itu kan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Nappasangengi. Makanja tu ko masigi yonroi mappamula jokka, masigi yonroi lettu. Onrong madeceng yonroi jokka, onrong madeceng yonroi lettu. Makkitu makanja. Aja nakkeda isalai Sengkang, misalnya pasae Sengkang, lao mall e Juppandang. Tania perjalanan spiritual iya tu. Jadi usahakangi start dari masjid, tiba di masjid. Iya ko lettu ko siddi kampong, sappai onrong-onrong mabbarakka, iyanatu biasa makkeda niga tau panrita ko kampongnge. Datang bersilaturahmi ke situ minta nasihat. Iyana riaseng millau barakka. Aja nakkeda kenri pasae okkoe. Iya, tappa iya risappa, jangan. Jadi datangi ke Kalimantan, engka tu. Ada ulama di situ. Iya pale ko de talaui, tasappani makkeda kega nonroi biasa tau panrita atau wali. Iya ko de gaga kiburu'na na wali. Nah, makanya kuburan para ulama, narekko tama tu ko kampung, siddi kampung, pergi ziarah. Loki massiara kuburu, de namarigaga mendatangi kuburan para aulia, para wali-wali Allah itu. Iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, kita doakan, illau doangengngi. Ikiringengngi Fatihah, bacangngi surah Al-Ikhlas. Purapi iyaro matu, nappaki millau doang, "Eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku pada barakka engkae talengngi tau panritae." Purani iyaro maneng. Iyana riaseng bertawassul dengan para wali-wali Allah. Iya. Apa manessa tau salama iya tu wali, pada kiburu'na gurutta Saada. Mestinya kan kita datangi itu untuk mendoakan. Beliau adalah waliullah. Sininna tau panritae mangaji ko gurutta Saada, itu jadi wali. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Itu kan jelas. Na iyapa namanessa tau salamae, Pak, narekko mateni. Matei, na de natassala. Iya mia bangsanaku, kan de pada manessa. Aja kan mello gimpi matu cappa'na. Kan begitu. Yang dijamin itu adalah kekasih Allah dan tidak mungkin lagi melakukan pelanggaran yang baik sampai mati. Ka mega makkokkoe to, yasengngi makanja, ujung-ujungnya kata salah. Yang betul-betul dijamin itu, makkeda, oh, tau panrita tongeng iya, yang baik sampai mati. Kan manessa ni. Iyo, bangsana iya kan belum tentu. Majaka makkeda makanja, asu paccarama, baja, sengaja mancaji parema, pekkoni. Kan begitu. Makanya yang dijamin betul-betul kayak gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, kayak gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Saada. Itu kan dijamin. Nasaba magai, dia wali Allah, kekasih Allah. Sampai hayatnya, dia adalah orang baik. Ya, ini kan dia pada merasa. Makanya, dari dulu, ulama kita tuh mengatakan, "Ambil yang baik, namo tau panrita, paui ko anu masalah aja mualai." Iya. Namo makkedaki ustaz, iya ko anu majana pau aja talai. Iya na makanja. Nasaba tidak dijamin memang maksum. Hanya Rasulullah yang dijamin maksum. Makanya guru-guru kita ketika ada kesalahan, ya kita tahu bahwa ko engka kesalahan, tidak masalah. Jangan ambil yang tidak baik, ambil yang baik. Kan makkiro, apalagi sekarang kan persoalan keturunan-keturunan Rasulullah ini kan mulai digoyah. Iya. Kalau saya sederhana, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Kan begitu. Iya, ko salah mencintai tidak ada konsekuensinya, tapi kalau salah membenci itu masuk neraka itu, Pak. Jadi aja banna tappangewanya aja na turusi unu makkir. Ko engka makkeda pertanyakan, pertanyakan, ternyata urusan saya. Iya. Tapakanjaki banni ibadata. Tapi Nabi pernah mengatakan, siapa yang membenci ahlul baitnya, walaupun dia ahli ibadah dan ahli saum, maka tetap dia akan masuk ke dalam neraka. Itu yang bahaya. Makanya kita tidak tahu, ndak usah banyak meneliti itu, ndak usah. Cukup cintai semua hamba-hamba Allah. Selesai persoalan. Gitu. Kemudian, makkeda kaonna, iya ko meloki massempajang, tale agguruang jolo iyaro. Ambil pelajaran. Apa Nabitta sebelum menghadap kepada Allah, sebelum naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, dia dulu datangi tempat-tempat yang istimewa. Pernah ada kejadian-kejadian yang diberkahi oleh Allah. Kan Madinah onronna Nabitta, malaikat dapura. Kemudian Bukit Tursina, onronna Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Baitallahmi, onronna Nabi Isa jaji. Kemudian Masjidil Aqsa, sininna Nabi kan okoro. Hanya Rasulullah yang di Makkah kan. Itu ampai Masjidil Aqsa sebenarnya nangakui memang Israel, nasaba sininna Nabi kan ko maneng ronno. Nabitta ni ko Makkah. Yang tidak diturunkan kan di Palestina. Jadi makanya kalau Israel itu, Israel makkeda memang itu masjid adalah masjid kami, nasaba okko memang tiro Nabinna. Kan begitu. Tapi karena Allah berkahi sekelilingnya, okkuiro Nabitta, nappai penre okko langit. Langit pertama sampai ke langit ketujuh. Engka maneng Nabi tu duppai Nabitta, iya ko langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam tu duppai Nabitta. Iyaro Nabi Adam, Pak, tau pole suruga iya dempara lakko lino. Makkedai tau panrita pa hikmah, iyaro ampai Nabi Adam lo duppai Nabitta, iyalengngi pelajaran Nabitta makkeda, iya ko purai matanre jabatanna te nala, nara larinno, itu yang harus digembirakan. Purai mancaji camat, nappa mancaji rakyat biasa. Yarega bupati wi nateppa paja mancaji bupati, datang bersilaturahmi menggembirakan hatinya. Purai sogi natakko kasiasi, gembirakan hatinya. Iyo poko kasiasi nasogi aja mo tolo mitai. Deto tu na, deto, iya ko camat i nancaji bupati, deto tu na masussa. Iya, tapi iya ko purai mancaji bupati, nalo turu mancaji camat. Tau masumpa pappeneddinna itu karena turun dari tempatnya. Kadang-kadang begitu. Jadi biasa tu ko engka tau pura mata, pura sogi maga madeceng, madeceng tappa bangkerro, biasa makura telo mitai. Mestinya kita datangi orang itu untuk menggembirakan. Iya tona tu ampai sitongenna ko engka tau mate keluargana, isuroki lo. Aja na niundangi, mattaksiah senna. Ya toh? Aja na niundangi, makanya ko to mate tu de niundang. Iya mi ko botting ngundangi. Aja talo ko de niundangi. Iya mi ko to mate, aja tatajeng aleta iundang. Nasaba kewajibanna memang to sellengi. Iya. Jadi itu agama itu, Pak. Jadi makanya ro sitongenna Nabi Adam, tau pura matanre onronna ko suruga, nara yadempereng lokko lino. Tapi nalamui deceng, naitarima mo toba'na. Iya tona rompai tapala iyaro cedde paddoangenna ro toba'na, istighfarna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro istighfarna Nabi Adam ro. Tapi iya kone tapala istighfarna Nabi Adam. Yang penting tapala istighfarna Nabitta. Nasaba sininna tu yalengnge kan Nabitta, makkedaki Sayyidul Anbiya. Rasulullah kan Sayyidul Anbiya. Bahkan makkedaki Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Bulan yang diberikan kepadanya disebut Sayyidus Syuhur. Itu bulan Ramadan. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Ayyam. Dan istighfar yang diberikan kepada Rasulullah Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Istighfar. Jadi khusus hadiah istighfar itu yalengngi Nabitta, itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Iya banna ro tapala, namo de tapala istighfarna Nabi Adam, namo de tapala istighfarna Nabi Nuh, namo de tapala istighfarna Nabi Ibrahim, yang penting tapala istighfarna Nabi Muhammad yang dihadiahkan itu Sayyidul Istighfar. Sebab makkeda Nabitta degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nassabari bellisi terri bengkak matanya. Boro matanna bellisi terri gara-gara paddoangeng Sayyidul Istighfar itu. Iya. Jadi gaga passessa kale bellisi itu, sempajang napaturu Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Diturunkan ayat-ayat khusus dari Al-Quran, tidak menangis. Tapi wattunna Sayyidul Istighfar, aga nasa Nabitta, iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu. Iya, kui bellisi terri gangka boro matanna, bettuanganna de nagaga sessa kale cau tanrei nappunnai bellisi ri wettu ripanona Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to makkada, podangngi umma'mu Muhammad, iya ko nabaca mui ciceng ko essoi, namate iya to essoi, apa jamingngi, okko surugaku monro. Itu jaminan Allah. Tania Nabitta jamingngi, Puang Allah Ta'ala memang to. Iya mappunnengngi suruga, iya mappunnengngi neraka, Puang Allah Ta'ala, na alena jamingngi atanna umma'na Nabi Muhammad. Makkeda ko nabaca mui umma'mu Muhammad, ciceng ko essoi, ciceng ko wenni, iya apa jaminanna? Coba kare. Iyanaro ampai terri bellisi, makkeda na degaga jama-jamaku sangadinna papusai umma'na Nabi Muhammad, ana appona Nabi Adam. Magi nengka paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, maka ponco'na tappai jami tama suruga, anrasa-rasappa iya sessu siwenni papusai manengka tuli melongka passalamai. Iyanaro paterri. Pada di kongka gaga jama sessui pasipulung napatabbollo Muhammad. Ega. Iya kan biasa makkoro to. Atau engka gaga pasipulung, pasipulung. Woi, tadi pasipulung. Genna sitau gi pasipulung, tappa ninnau mani atau. Ega, terri makko tu ti bellisi. Makko mani batena melo patamaki neraka. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, podangi Nabitta, suro umma'mu Muhammad baca iye. Iya ko nabaca mui ciceng, iya jamingngi, okko surugaku monro. Demi nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama de. Makkeda ijaming okko suruga. Iyanatu ampai saya sering mengatakan, tapala iyaro, Pak. De tona malampe tu. Malampe mui surah Al-Ikhlas naiya. Iya. Iya tona ko mangaribi tabaca ciceng. Iya ko puraki massempajang subuh tabaca ciceng. Kappagi patanni ero to. Iya ko subui nawakili esso. Iya ko mangaribi nawakili wenni. Naka makkedami ko nabaca mui ciceng ko essoi, nabaca mui ciceng ko wenni, ciceng na tabaca, namo ciceng. Mani jadi, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai. Tapala iyaro. De'na malampe. Engka tu malelong-kelong, de'na mereka aga, yang penting pekku carana tapala. Ento. Iya ko de' tulle mapalai langsung tapolo tellui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponco'mi. Iya. Iya, ko ibandingi sibawa manfaatna, Bu. Oh, maka ladde mabela. Ibandingi sibawa manfaatna. Nasaba jaminan. Kan makkiro. Makanya iyanaro. Apalagi kan ini bulan Rajab, toh. Aga je engka tu biasa narampe tau panrita makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Kan hadis tu, "Syahrul Rajab syahrullah, syahrul Sya'ban syahri," kata Nabi. "Syahrul Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Aga maknana? Iya ko uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti pegai istighfar. Iya ko uleng Sya'ban ulenna Nabitta, berarti pegai salawat. Iya ko uleng Ramalang uletta, maka puasa dan banyak baca Al-Quran. Makkiro. Makanya ketu padongenna, "Allahumma barik li fi Rajaba." E Puang, tatambaianga barakka. Na iya ko barakka, berarti sikkiri. Bukan ilmu. Iyo, Bu, makkokkoe nasengnge barakka, mappoto. Masselfie. Nasa barakka, barakka. Ah, aja barakka. Ko mappoto tennia barakka. Iya, iya. Jadi mestinya kita di bulan Rajab ini perbanyak istighfar. Rabbighfirli warhamni atau Rabbighfirli wali walidayya. Oh, ilo doang manengi, ilo tobaka manengi. Ya komeki mala manengi. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya walil mu'minina jami'a walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya komeki mala manengi, engka mopa. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Aja naleta bawa tilodongeng, maka kunruku idi pame salama. Iya. Jadi, e Puang, taddampengika, taddampengi tomatoakku, taddampengi para sahabatku, wali masyayikhina, guru-guruku, sininna guruku. Taddampengi maneng, walil muslimina wal muslimat, sininna selleng aroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, al ahya'i minhum wal amwat, iya tuwe nennia iya mate. Aja naleta bawang. Walaupun ko leta, Rabbighfirli. Itu aja dianukan. Jadi, iya ko uleng Rajab iye bulan istighfar. Iya matu ko uleng Sya'bani bulan salawat. Iya matu ko Ramalangi, uleng tana, pegaini mangaji, appuasaki nappa perbanyak membaca Al-Quran. Iyanatu barakka okko Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban. Dua onrong milloki barakka. Jadi istighfar dan salawat supaya lolongengi barakka. Kemudian wa ballighna Ramadan, supaya yulle dapi uleng Ramalang. Nasaba iyatu uleng Ramalang uleng passussu dosa. Makanya aja natabaca astagfirullah ko Ramalangi. Wedding sai baca, tapi imanfaatkanni Ramalang dengan al-afu. Jaji ko Ramalangi pake Allahumma innaka afuwun karim. Aja tapake astagfirullahal azim. Apa iya ko astagfirullah natutu'mi dosae. Iya ko al-afuwu nasussu dosae. Nah, makanya itu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Saya pernah bertanya, biasa waktu tenang iya ko salah satu dosen bahasa Arab di program pasca sarjana UIN Alauddin Makassar. Beliau doktor di Mesir, ambil jurusan bahasa. Utanaiwi makkeda, aga bedana al-afuwu sibawa istighfar? Makkeda, iya ko istighfar, natutu'mi dosa. Dari kata istaghfara. Pada ko to maroki okko kertasae nengka salah, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro tip X e ka de nasussi oki e to tattutu. Pada ko engka oki na de pacce, naice, de nateddeng oki e, engka mui tattongko. Nah, begitu. Itulah makna istaghfara, menutup yang nampak. Tapi iya ko al-afuwu, laikare'ni matti dihapus. Makanya tu ampai ramalangnge pakai al-afuwu, bukan pakai istighfar. Nasaba memang bulan Ramadan adalah bulan penghapus dosa, bukan menutup dosa. Duami tu kalimat iyaro, duami wettu dipake tu. Pertama Ramadan, yang kedua kenroi. Iya ko to massempajang, engka ko sempajang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko sempajang. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Jadi ya ko meloki mallegga dosa, paling makanja sempajang sunna toba. Paling makanja. Nappa ni ko engka gaga millau sempajang na tapake. Apa iya ko sempajang pakkakasa langsung tu, dena pake perantara. Iya poleangnge pake mopa, Pak. Iya tu ibadah, Pak. Engka malaika tugas. Passidakkae, engka malaika millau doangengngi. Salawae, engka malaika laporoi. Sempajangnge, nacata malaikae tapi de nalaporoi. Nacata itu untuk permintaannya siurusu langsung siba Puang Allah Ta'ala. Tapi doa itu disetor setiap hari Senin dan Kamis. Jadi itu ampai tau panrita, ya nengka masalahna, langsung sempajang. Apa iya ko paddoangeng, metta ladde mattajeng. Metta laddeki mattajeng. Kan malaika makhluk mukallaf, biasanya mukallaf mengikuti aturan. De nalaporo ko de nadapi wettunna. Mitau tu melanggar malaika, de memang na pada di makkeda wedding mo kapang. Ya malaika de gaga iya tu ya nakkeda Puangnge Kamisi pi mo laporo Kamisi pi. Namo tasuro menre de to nalao. Makanya tasappani ro kega ibadah tidak menunggu tugas malaikat, tapi idi sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Dan itu cuma sholat. Iyanatu ampai sempajangnge mitu langsung ijempu, iya sesa ede, nappa lolommi Puang Allah Ta'ala, sekke'e nassuroangemmi, hajji nassuroangemmi, puasae nassuroangemmi, tapi iya sempajangnge, de metto nassuroangemmi, Nabitta jempu langsung. Bettuangenna aga, iya ko meko langsung lokko Puangnge, sempajang mupake, tania puasa. Tania to passidekka, apa passidekka, nalaporo mopa malaika, tapi ako sempajang, Puang Allah Ta'ala siurusu langsung sibawa atanna. Iyanatu nakkeda, iya ko meko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajangngi. Iya ko meki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, ngajiki. Iya ko meloki rasakan kehadiran Allah, tapakkoroki. Tania sikkiri ya, tapakkoro. Yase itu tapakkoro e na sikkiri e. Iya ko massikkiriki, de napada appalanna tapakkoro e. Apa sijammi te tapakkoro, masaro lebbi na iya massempajang sunna sisebbu rakanna. De namagampang, tapi de namagampang yasengnge tapakkoro tu. Apa atie merasakan kehadiran Allah. Iya ko sikkiri e wai, timu ini macecopang, subhanallah, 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 de, de, maega mabbala, la ilaha illallah, subhanallah, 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 de, mabbala, mallalu supaya pikir kena, kena, kena siratu. Tapi yasengnge tapakkoro, de gaga leppa lillah. Tapi merasakan kehadiran Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iya tu ampai ka biasa tu tau tuda-tuda mamakko-makko ko masigi e. De na ngaji, de na sikkiri, mamakko-makko mami. Natutu-tutu matana, napasanre-sanre ulunna, tapi dia merasakan kehadiran Allah. Aja taganggui tau maketu. Aja takkejje kasi atu tama masigi, tama di matinro, desa kadaga na jama. Aja. Dia bisa mengalahkan orang sholat sunat 1000 rakaat, tidak bisa dia kalahkan. Coba. Jadi aja tatangga ya itu ko massempajang sunna ki, makkeda ita idi e karena sempajang sunna, tentu dah miro dikatawa. Tidak, kemungkinan dia lebih besar di sisi Allah dibanding dengan apa yang kita lakukan. Jadi, itu barakka'na. Tapi upasangenna makkeda ko meki sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala sempajang. Iyanatu ampai Nabitta ijempu langsung, alena tarimai. Deje tu gaga dampingi Nabitta mattarima sempajang, de gaga. Iyami ni dampingi Nabitta wettuna malaleng. Idampingi dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna natarima sempajang, de memang tu gaga dampingi. Karena semua malaikat tidak mampu sampai ke situ. Malaikat Jibril lagi. Napau malaikat Jibril, makkeda ku iya benre koro Muhammad, hancuruka. Na 360 pannina malaikat Jibril, na siddimi pannina nattuppuang, akka 350 naccenneri lino. Na 350 pannina nattuppuang, na de nulle menre. Coba dikira. Iyanatu nakkeda, "Anta nurun fauqa nurin," nasaba Nabitta adalah nur, malaikat Jibril juga adalah nur. De nulle Jibril dapi onronna Nabitta, makanya nurnya Rasulullah di atas dari nurnya malaikat Jibril. Iya. Jadi, ukkuni rompai mattarima, de gaga dampingi tu. Iyatu sempajangnge. Idi sibawa Puangnge sipabbicara. Jaji, aja lalo tacapa itu sempajangnge. Aja lalo tangga biasa sempajangnge. Na Puang Allah Ta'ala tu, onro bahayana sempajangnge, Pak. Massempajangngi teni polo olona, ileto i olona, mattengngangngi massempajangnge, atau lalo ki olona. Aga nasa Nabitta? Mulebbirengngi tettong okko yase'na awarana naraka api jahannama, 80 taung, naiya leto i olona tau massempajangngi ciceng. Itu bahayanya. Itu. Ilebbirengngi tettong okko ilalenna api neraka jahannama 80 taung, berdiri di atas api neraka 80 taung. Naiya molai yolona tau massempajangnge ciceng. Itu seandainya ditahu dosanya itu. Bahayanya itu. Itu ampai aja lalo ni ganggu te ko massempajang. Iyanatu ampai engka tiasa sawis ko massempajang ni, mangaji ki ko engka tau massempajang. Aja ni ladde sanna sadde. Auzubillah, oh, na baca katunte massempajang. Aja. Massau-sau bawang ni mangaji. Kokkoki masigi ko engka tau massempajang. Engka nengka alena pangulutta Khalifah Umar. Tame masigi e massempajang sunna. Pura massempajang sunna nengka sahabat nangkalinga mangaji maraja saddanna. Matteru Khalifah Umar rottanaiwi makkeda tau pole kenroko. Tau ko kagoe nasa de pole mabela ka. Nappakku lokko masigi e. Aga naseng Umar. Bikene tau okko koe napura nalo ganrusu. Nasaba mangajiwi na maraja saddanna. Na tagganggu iyaro sahabat makkeda matti nengka tau lelleng nappa nengka tau mangaji marukka ko masigi e. Oh, ternyata tau de memang tope nokkoro tau baru-baru. Nassabari mangaji naladde saddanna. Makkeda Umar bikene ta tau okko ko napura nalo jalo gasa betulna. Pura nalo ganrusu nale de cedde tau tanya ko tau okko. Nenaro napodangi makkeda aja muladde saddamu ko massempajang ite ko mangaji ko muganggui. Nggih. Walaupun keduanya sama-sama ibadah, tapi yase iya sempajangnge perlu ijagai. Jadi, tapi iya ko itafsirkan iya gagai maluang masakkani, termasuk ni ro sarang wale e makai ruka ko massempajang ite tama maneng ni ro kapang. Iya, pa engka to tu pa wale de na paddiang anu na ko tu sempajang ite tama maneng ko masih. Termasuk kapang ro di. Iyanatu ampai ko to mattangang massempajang. Naoni HP ta, tale iyaro tapaddiangi, aja tabbicara. Tapaddiangi. Iya. Paddiangi supaya tidak mengganggu, itu tidak membatalkan. Iya miko matale tapesse makkeda massempajang aja olo nappa tapaddiang, salah ki. Iya ko takoti bami nappa tapessa, nappa tapatama pemeng atau isaliwengi tapessa makkeda wedding pessa ko namate dia mereka matikan supaya tidak mengganggu orang lain. Iya, pada miko mattangangi massempajang nengka anak tetterri, tale iyaro takokkongi. Nappa iya di imangnge ko tangkalingi anak-anak e terri, aja taleme-leme massempajang, panguppu maponco e na mubaca. Iya. Apa engka nengka makkunrai lao makkutana ko Nabitta, okkoni sejarahna makkeda ternyata engka mato makkunrai lao mabbere jama. Ko masigi. Makkutana ko Nabitta makkeda, "Terri anakku matanganga massempajang, terri anakku aga upigau ko makkiro, walagi anakku atau ulappessangi terri, upatterri sempajakku." Makkeda Nabitta, "Magai mange?" Tapi mange aku terang. "Magai mange?" Makkedai, "Magi ya Rasulullah?" Naseng, "Napaponcoki ga bacana, berubah ka ritme salatnya?" Makkedai, "De, makkomoi imangnge yolli." Asolina ga imangnge? Imangnge ya dili, leipodang, ya kongka anak terri makkuaro, paponcoki bacamu. Aja mulappessangi terri, karena itu bisa turun murka Allah. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu bisa menurunkan rahmat Allah. Itu ko engka anakta mabiccu, de namarigaga tu, ko engka tu anak biasa maccule-cule mana anak biccu, tania anak maraja. Iya, itu anak mabiccu itu. Iya, biasa gora-gora ko masigi itu anak biccu itu bisa menurunkan rahmat Allah itu. Iya. Walaupun harus dididik. Kemudian, ini sidang jolo-jolo. Makkedaka onna sempajangnge tala pakakasa, iyaro tala modele, pokokna agi-agi masalata sempajang. Aja napaddoangeng, okkopi matu ilalenna sempajangnge nappaki mello doang. Iyanatu ampai Nabitta ko engka masalana pasti massempajang. Engka gaga melo naputuska, massempajangngi jolo. Engka gaga melo najama, massempajang. Aja nalalo ko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I, magi nasa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Begitu. Aja na. Namo sanro Puang Allah Ta'ala matotu bettuanna. Puang Allah Ta'ala mato matoroi kehidupanna. Aja takkeda, pole te koro makkutana, ai de. Iyami awasengngi jaji pakeanna te ko 10 tollo makkutana na so cocok mana tu 10. Iya ko 10 tollo makkutana na tellu mi cocok na mega mia tu de na cocok na cocok. Iya. Jadi iya ko engka gaga assempajang bawanni tillau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Okko laleng sempajang aja ni saliwenna. Pak mega to tu tau pura pi mabbere sella nappa nakkalimanna terlambakki. Makkedai malaika, "Terlambat ko, Bos. Pura nasipabbicara, nak magi nappa ko millau?" Kaya kui laleng sempajang, idi nasiwa Puang sipabbicara langsung. Iya kui saliweng sempajang, millau dongi malaika e matu laporo'i. Iya palaloangeng meni. Tapahang? Kega malessi ko idi sipabbicara langsung siba iya palaloangeng. Malessi ko sipabbicara langsung, makanya okkui laleng sempajang aja na pura pi mabbere sella nappa millau. Na makomotu tonroanna he. Okko ki suju paccappurangnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompai di tongonre millau tulung. Angillauni aja naleppakang lillah. Atau ati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah ya, Pak, tak bagi dua. Ayat pertama pengakuan, ayat kedua pengakuan, ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan. Arrahmanirrahim pengakuan. Iya kui Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi Puang usompa. Itu pengakuan. Makkedapi tu iyyaka nasta'in, nappa permohonan. Jaji iya tu Fatihah tak bagi dua mi. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Ta'ala nappaki mangillau. Iya, pada je ko tollo siruntu Pak Bupati, we Pak Bupati, idi pitu mappunna, idi mitu wedding matoro, iya ku idi na matoro, Pak, dena tu jadi masalah. Makkuami tu iya ngakui jolo, nappa tu mangillau na. Tapi ilaleng sempajang aja ni saliwenna. Apa iya ku saliwenna terlambaki, malaika e catat, kami si pinalaporo. Sabarani, engka makkiro. Jadi, kakak dua mi malaporo to, kecuali kan ada sholat itu saya baca di dalam salah satu kitab, sholat sunnah empat rakaat yang langsung dilakukan itu sebelum duhur, sesudah azan duhur. Pura balloro tauwe, sempajang sunnah patang rakaat, langsung empat rakaat dikerjakan, itu langsung dilapor oleh malaikat. Ndak usah, Pak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ya, ndak usah. Ya. Jadi langsung, iyanaro tajama ko ibadah langsung. Bettuanganna ko langsung melo ilaporo itu empat rakaat. Tapi iya ko sitongenna ko meloki, okona sempajang, iya nengka masalata sempajang, engka anakta betta. Meki millau doangengngi, sempajang. Lakkai betta, iya matoro. Aja mo tamangingi millau doangengngi, aja takkeda natarima mo i Puang Allah Taala. Satu kekurangan kita dalam berdoa yang membedakan dengan wali. Aga perbedaan tau panrita wali ko millau doang sibawa tau biasa. Iyaro idi irissa makkeda Puang Allah Taala alena mappunnai dalle. Irissa to makkeda alena matoroi dalle. Tapi de to yakin makkeda nalengngi ko illau. Di situ ji bedanya, Pak. Jadi iyaro yakinni makkeda Puang Allah Taala makkatenni dalle, Puang Allah Taala matoroi dalle, alena misseng mani yasengnge rezeki. Mengatur rezeki hambanya, kita tahu. Dan yakini iyaro, degaga tau tolak iyaro makkeda Puang Allah Taala matoro. Tapi kita tidak yakin makkeda nalengngi ko illaui. Coba kalian. Okkoro kan kesalahannya tuh. Kalau waliullah itu yakin makkeda Allah yang memiliki rezeki, alena matoroi dalle, di mana pun saya meletakkan tangan, saya bisa mendapatkan rezeki kalau Allah menghendaki. Iyaro napake, makanya itu Gurutta Kiai Haji Rahman Ambo Dalle, kenre-kenre nasella kalimanna kongka nadina. Okko itu malolongeng, kamakina. Jaji, napatami ko yakinni makkeda engka, engka. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa Allah yang mengatur rezeki dan bisa kasih kalau dia. Itu keyakinannya. Yopo idi, sipolomi keyakinatta. Yakini mi makkeda alena matoroi dalle, tapi to makkeda ide je nalenga kapang. Okkiro monro. Kita tidak yakin bahwa Allah akan memberi rezeki. Pada miko tu millau doang, tu kotiro maggare-gare. Natarima mo gaje. Majami mettukki je. Mestina yakin, oh, yakin itu. Kayak kimuki makkeda alena Puangnge. Jadi serahkan manengngi lo ko alena, alena matoro, alena malenga ko millauka, nalenga nasaba magai. Makanya Puang Allah Taala ko ka kapanna atakku monro. Ya ko nakapang acidi atakku madeceng, madeceng. Jadi takapangi makkeda natarima, natarima itu. Aja takkeda natarima mo kapang. Ai masalah ya tu. Makanya yang pertama harus kita anukan dulu yakin. Iya. Coba kan. Ya ko tulle pa, tulle nimpunu bata-bata. Iyana riaseng yakin. Iya. Makanya ukuran agama itu masuk yakin itu. Hal yang paling tidak mudah. Apa depa niru lettangi di ro makkeda ko to massidakka engka tongeng rewa, to ditamo pero makkeda iya ko degaga. Labekki. Kan makkiro. Tuli iya mopa ro kali-kali. Iya ko wabberengngi, belum tentu to rewa. Jadi, dene metto niyakini Puang Allah Taala. Dene yakini to. Apa tuli to makkeda, aja kamma. Itu maraja bata-bata dia tu. Coba gare, irulle ga pataddengi ero. Makkeda de, iya ko wabberengngi nalengnga. Maka makkeda Puang Allah Taala ko kapanna atakku monro. Aja tasappa ro makkeda pekko carana matu, tania urusatta, urusanna Puang Allah Taala itu. Itu kuncinya. Jadi iyaro melo itanamkan. Pada miko engka gaga, malasaki. Alaki wae tadoangi, yakingi. Makkeda perantaran iya. Ini jalur asbab ji ni air. Tayakini, namo tania ustaz e tasuro dongi, idi na dongi. Alaki wae tapassadia ko tu nappa massempajang sunnah hajat dua rakangnge, puraki mabbere sellengngi. Nappa atau talo ero wae, nappa tadoangi sebelum, ko puraki massempajang nappa tadoangi. Apa de na cocok ki lalenna sempajangnge dongi. Itu aja kamma matangangi sujud nappa gili baca iya. De na cocok. Iya. Ipurapi massempajang nappa tadoangi, yang namo ko meloki millau adisingang, oh, ko ne laleng sempajang. Okko ne laleng sempajang. Aja na ustaz e tasuro, ustaz e suro warungi, warungi mangingi puru ustaz e mabbaru. Jadi, ini nah. Iya. Jadi kuncinya kan begitu. Ajenneki namega mapaccing, mapaccing, terutama jamaah-jamaah yang biasa dia ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak, amalia-amaliahnya. dari guru-guru kita, anak-anak kita yang penghafal-penghafal Al-Quran ini, itu kan doanya mustajabah. Na magampang je ko meki mello doang aja nih di bawah, titip yo ko tauwe, nabantuki. Iya mi ko idi kan maraji-raji. Pada ko engka oto mogok, na jadi di tapi sorong ya, mapeddi di tie itu. Alengi te nasorongengi, namo de to massorongi, de to mabbila bani kada sidi dua, tellu lolo iya tu. Aja nih di mana sorongi, iya ro paddoangengi aja nih di mana, titip ke orang lain. Kenapa pesantren? Tatitipi. Iya, ini marigaga. Kita titip, sampaikan ke pembinanya. Iya, suruh titip. Anak-anak kita itu kan sangat bersih. Jama-jamanna suwenni kan iya mero. Makkapala Korang, majjenne, de naleppa pole jenne, de naleppa pole baca Korangnge, de nita HP. Iya, idi na sininna kemana dibuka mana? Iyaro nana mapaccing, terjaga. Iya tu ampe na pakkapala Korang, iya mestinya sitaung aja narewa. Pak, iya ko ulang-ulang rewa, ulang-ulang mita HP. Iya, aja na narewa, monro no koro pesantren. Iya, saya santri kemarin yang saya terima di pondok itu 50 nakko parewa. Maka aja na mestinya jadi narewa, monro fokus ko makkapala. Aja na nita HP. Iya. Supaya tidak terganggu. Dia niat ya nana ma HP tapi mega setanna HP. Aja na, tania nana ma mapabbittau na moto matoa makkokko mapatasila-sila to. Iya, maka. Iya, tau kamu itatangka setanna moba kenri melo lona de nobba setanna. Nasigaru-garu maneng. Iya. Ini penting saya wasiatkan, makanya kepada seluruh jamaah, mestinya ko tanggai makkada saya tidak mampu titip ke anak-anak kita, titip ke imam supaya dia mendoakan kita. Ya ko yakin makkada ini melo doang ngeleta. Cuma makanja ni kongka bantu kita, makanja kongka bantu ki pada na oto makkada ku jadi kita sorong silada memang, tapi aku yaling itu na sorongan ni masija kamakiro. Makanya pondok-pondok pesantren seperti ini tuh luar biasa, Pak. Itu simakna kampung. Aja tabiarkan anak-anak tau ko maliwaseng, aja. Masa kongka anreta tapatterui lokko, napa tappulu moto so, napa cappu kuatanna, he. Masa iya ko makkapala. Itu perlu saya sampaikan. Aja na tuli lo maloli sulo umrah. Ini sering saya sampaikan akhir-akhir ini. Jangan bolak-balik sampai tiga kali dalam satu tahun, ndak usah. Cukup satu kali berangkat, Bapak Ibu sekalian. Kecuali Pak pengurus travel ki ya. Karena mutlak mendampingi jamaah. Ya, ku ya, ya, romelo lo mengumrah, namo cica misi tahu. Nabi sebenarnya itu potensinya berbolak-balik umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Kenapa? Karena ada ibadah sosial, Pak. Iya. Engka yaseng ibadah sosial. Siaga eganna tau wedding padecengi dengan uang 30 juta, wedding ipake siaga eganna tau makkapala Korang wedding ibantu. Iya ko loki mangumrah lo, iya ko pole ni cicang. Sisa sitaung, iyanaro. Iya. Maka to tu ega tau maloli sulo umrah nappa engka silessurenna de gaga duina. Iya, kasiasi silessurenna namo kasi anrena maka to rajing kanana silada passikola lo minra padahal engka silessurenna tuli maloli sulo umrah. Tau gimpe tu gitu. Iya. Oh, pada memang ni. Itu penganiayaan. Iya. Iya, kan mega. Umrah itu kan ibadah pribadi kan? Ibadah pribadi. De namo kita tambah pahalana ko purani tajama. Seko tomi tu. Iya tamate de ga tambahanna, tapi iya ko tabantu nappa kapala Korangnge. Namo ciddi mi tabantu. Salama makkapala itu de napaja lari appalanna. Naiya mi tu dipassalamaki, Pak. Naiya tu appalang ibadah umrah e, perlu ki hati-hati, pakeangngi bawae, anrewe, anrewe sebelum jokka, tengka de to gaga tau yewa sisala, apa makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin," sisalai bali bolana nala umrah, sabaraki. Engka anre makalelean nanre nappa jokka, sabaraki. Wajujue napake mele na mapaccing, sabaraki. Nasaba makkeda Nabitta, ko engka tau melli waju-waju 10 dirham, 9 dirham dihalala, na 1 dirham uang haram, maka dia tidak diterima sholatnya ko napake massempajang. De nakkeda Nabitta essa, de nassa, makkedami de diterima sempajanna. Iya ko iyaro wajujue mabbaluki tabellai pangelli, makkeda de pegau saro nangka natasaro, nappa iyaro die matu tallia waju-waju, nappa iyaro tapake lo umrah, sabaraki, lettu koro labbaika lama labbaik, makkeda la labbaika la, de gaga molli ko lokkoe. Aga meta pigau. Penting itu. Makanya ulama mengatakan, periksa dulu dirimu sebelum berangkat. Man akala haram la tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania. Iya ko manreki anre haram 40 essona 40 wenninna de ditarima sempajangnge. Iya ko harangngi anrewe tanre, nappa jokka lao mangumrah 40 essona, rewaki pole mangumrah de mopa ditarima sempajangnge. Sabbaraki. Tania umrah aja bawang, sininna ibadah. Makanya hati-hati. Iya, jadi potensinya itu, Pak, ku ibantu padatta rupa tau luar biasa. Iya, ku meki yang nggak tahu kanja awessaki. Iya, ku memang magalangi massempajang, makkeda de tau teppa. Passempajang nappa masekke, makkeda passempajang bawang. Makkiro. Iya. Ini penting saya sampaikan. Siaga eganna anak-anak wedding ibantu. Itu. Saya tidak larang, de watteangngi lo mangumrah. Ibadah umrah itu adalah penghapus dosa dari umrah ke umrah. Itu penghapus dosa. Kemudian menziarahi makamnya Rasulullah itu tidak bisa diwakilkan. Itu keberkahan luar biasa. Datang sholat di Masjidil Haram. Tapi jangan sampai kita melupakan ibadah sosial. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Terakhir, makkedaka onna dari semua, pole ri sininna pakkasiwiang, sempajang adalah ibadah yang paling tidak ada yang jarak antara yang memohon dengan yang ditempati memohon. Makkui, iya ko engka tau maladde mallolongeng sussa, bettuanganna napolei masalah atau engka sussata, usahakangngi assempajangngi, tapi sholat itu dinikmati betul. Aja tassempajang makkeda iyami ro bawang, makkeda baca di subhana rabbiyal a'la, akkatellu totokko, tania. Jadi namo dua rakammi sempajang tajama, tapi iyaro betul-betul kita berdialog dengan Allah. Tania panguppuna wasa malampe, engka wettu-wettu tu onrong manyameng seddi makkeda, rokoki manyameng, pette roko, aja tatokko. Iyanatu ampai sempajang sunnae, makanja ko ki bula ijama. Aja nabbere jama maneng. Supaya aja natoroki, apa iya ko to maccio ku imangnge, lo mopi suju tokkonni imangnge. Na mesti to yacciori. Makanya sholat fardu ikuti imam, tapi engka sempajang sunna parewe lo bolata. Aja nako mana masigi, Nabitta mampareng sahabae, nasaba namo sempajang sunna nako ki masigi najama. Aga nasa Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpajiki bururong bola. Mestinya itu sholat, Bu, dibawa pulang ke rumah. Sebelum sholat duhur, okko bolata tajama. Iya weddingnge. Makanya sitongenna iyaro pallawangenna bangnge sibakka mae, makanya aku metete. Taroi 15 menit. Iya, supaya massempajang sunna te ko bolana. Tapi ko de nokko yolo bolana massempajang sebelumna, pura piloro nokko bolana najama. Taparewe sempajang lo bolata. Pa iya masigi mabbarakka bolata mi maci masalah. Pa mega setanna. Iya, magi boleh na makara jiji jaji ni paciki bururo. Aja non manciji onro setan. Apalagi bolata makkokkoe kai pasigaru-garu ni to. Engkani WC we ku ilala kamara, engkani onro setan na yakibua. Nah, makkiro. Ka makkibua ki onro setan to. Aga ibaca ko tama WC we. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal khabais. Millau alinrungeng yo ko jing makkunrai siba jing aroane to. Berarti sana WC we ka jing. Nah, yako ki kamara taro. Nama-nama gare. Dari situlah ulama kenapa tidak mau menyimpan WC di dalam kamar. Engkana ulama tu makkeda pekkoni hukumna. Narekko WC ku ilaleng kamarae na tabbukka pintunna. Tabbukka pintunna WC we. Jadi iyaro kamarae mancaji WC manenni. Pekkoni. Jadi iyanatu nakkeda iya ko okko ilalenna kamaramu monro WC-mu, tutu laloi. Tutu iyaro. Tama ko tutu, masuk ko tutu. Aja biarkan kita buka. Nasaba naonroi dituji malo lisu. Iyanatu namake ka tau make galasanna makkokkoe, nasani bali bolana pakkedekennai, padahal alena taro setang ko bolana. Iya, iya, iya. Nawa-nawai iya cedde. Makanya ulama kita dulu itu hati-hati sekali. Iya, makkokkoe kan karena privasi to, ya itaro di WC ki laleng kamar karena magampang. Dena to masuk, tapi deni nawa-nawai iyaro setanna. Kan begitu? Sehingga kadang kita tidak tenang di dalam kamar, de' namemeng tinro matae, anak muda gangguan, sholat tidak bisa khusyuk, kadang di situ pengaruhnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.